Kardom. Karbi Anglong. Madu le neli channel lang aphanta choro lo, kardom lang lo. Ahokpet non non hunger strike kechesong ko-an ne arju riding lo. Council amonit atum non anta inut ta arjulongledet asonsi chekrong. Langdamlo pute ningduk meme. Athe langtha. Ko-an ne ajir riding arni ta non anta ni 15 ne plenglo. Ta madu ta thangta lam pine abang ave. Thekdamlong pulote inut banghini thangbak be keningje, lake court along chedanbom tangho, pine un-e lang tangho, nane un-e lang, kopilo un-edet ke lake. Lahai atum aphan toino thangbak be. Thangbak be chesong pulote la police panep tapret, case pabon tapret, pon tapret, chok kali. Langdampo. Itum MP chetoidunlo. Karan Sing Bey kehai aphan. Hadak damlo, pilo keningjedun lake. Horok chodampo hadak. Horok chodampo, varkung lunlun dampo. Lahenlo ma kechokpo. Lahenlo itum dak Karbi Anglong chok pine ret po ma. Develop pupo. Ason ason vanpo, develop pu. Ako inut MP dolang. Itum non sulibom Amarsing Tisso kehai. Laphan ta toidunlo. New Delhi Rajdhani Express dak Diphu railway station along pasang nangpo. Lahenlo ningjedun aphan itum rat atum ning chethe tong lahenlo toidun ma. Halahai atum ke horok chuling an chuling si dak pine ne a-salary ta dobom. Ta itum ladak Karbi Anglong kechesong pini 14 ni 15 an choche joje pen kechesong. Eviction nangji, rat kemang lason lason nangji pu pilo Karbi Anglong Council atum ano arjulongle non anta damdar solution paklang damoi hadak eson ba. Than damoi chingvai damoi lang. Media pen lapu pine kechari chok choklo. Alangtum an choche junje nini nithom do thai to. Apok masi dun-e lason kali mati. Emethang Karbi Anglong asor ke si damoi pudong ma thakok lo ma. Lason ke chokche. Damoi hadak damoi solution pima paklang serarang chok chokche ta. La iduk chinghoi methang hian aphan kachinghon avelo pulo ya. Netum non dak do council along netum lang charibomlo dobomlo. Netum si klem lapu thek lapu netum si pine bompo pu lason chokchelo. Chinghon tha methang amonit hian Karbi Anglong aphan. Karbi akhei chinghon tha. Non iphrangsi Karbi atum ta nangchanbom helang, iphrangsi monit ke-ong helang ho. La PGR VGR ke eviction serak ke lake kopulang. Eviction serak si kemelo. Athe bang, Himanta mama nang nangputangdet bo. Karbi Anglong ke lake council ke netum ke nangchinidunde putangdet ke. Bang hadak Bodoland along nangke bang pinelo ke hadak ta. Bodoland along ta pudetlo hula Hagrama si pinelo ke bang aning haling sob karne patta didim pulo election chepahaidet pu ya dak Karbi Anglong along ta election chepahai. Aphan tong eviction serak ma, mate election kanghong lang ma. Aphrang ta lasonlo election pinelo, election aphrang aphranglo. Eviction po PGR VGR ke pu. Ta non anta ave ingsamri lang. La ni ko-an ne dak ni 15 ne chesongdet pen ke. Police toi hilang pu lok pan ne block pu ke lake un-elo. MLA sir atum ta ningjedun melo le. Ason ason ke inut ta nung thong lap pu ya ke pulo council sor tho. Development, development pu ke hangjolo. Develop ta thangta avelo. Hu langdamoi Guwahati. Ko-an ke develop Pune, Maharashtra. Bang ko-an ke develop adim lo hadak ke company, industry sob available. Monit atum kam choklem nang rong ta. An pine elo hadak ke. Dongbong nangthai ave damlo si chiniji. Seta Karbi Anglong ta isi India lo, India lo lo, Modi lo, isivet Narendra Modi lo. Minister, Karbi Anglong pen ta, hu dak ta Prime Minister India along isivet lo, kopilo development do dak. Thangta ave, langdamlo te. Chijinso meme, chethrak meme. Lasi PGR VGR abang ke eviction serak si kemeji. Ethia la mangko dothula. Lalo itum ake hai dak Diphu LAC, MLA Bidya Sing Engleng sir ta. O dak ke ningjedunpo parliament along ke. Itu amar medical college pu. Boys hostel, girls hostel, construction incomplete pu. La kalilo, keningjedun nang ke PGR VGR si eviction nang pusi ningjedun nangpo. PGR VGR hula court along dobom ke pado nang he, la court along chedanbom ke chedanbom nang. Seta la court along chedande atum ta dolang angkong pi sar ke hai keningje hula soteng. La an aphan eviction ta jok thanglam ke. Pisi lang ding helang. Iphrangsi Karbi atum nangchan helang, ko-an nangjar helang, ko-an amonit ke-ongji. Mo iphrang ke itum si chethrak meme, kengdongbong thai ave non ta yo Diphu bojar punoi non hol hithi kulat lang ta mo. Bang khai si nangchodak. Methang si chere thuju nang methang adim si kedo. Cherok kom nang. Ason pulote pulo. Bang so sang chodetpo mo iphrang ke. Si eviction nang adim eviction serak asonte. Ning arong chenji. Hai, Tuliram sir. Si eviction serak rang PGR VGR bang. Nang chun ngri dun. Kardom.